Алматыда түрлі мерекелік кештеріңізді, туған күніңізді, атаулы күнді қайда атап өтеріңізді ойлап жүрсіз бе? Онда сіз үшін керемет жаңалық. Қаламызда Diamond Karaoke клубы ашылды. Алып шаһардағы мыңдаған клубтардан айырмашылығы, мұнда сіз жаңа форматта түрлі кештердің куәсі бола аласыз. Diamond Karaoke Club сегодня открывается в новом формате. Біз караоке клубты жаңа форматта аштық. Біз қонақтарымызға шоу бағдарламалар мен арнайы кештерді ұйымдастырып бере аламыз. Сондай-ақ шығыс үлгісінде, латын америкалық үлгіде, ретро стилінде түрлі кештер ұйымдастыруға қабілеттіміз. Тіпті поп кештер мен балаларға арналған мерекелік кештер де өткіземіз. Және ерекше дастархан мәзірі мен дәмді тағамдарды, бал татыған сусындарды тек бізден іше аласыздар. Келіңіздер, көріңіздер. Diamond Karaoke клубының ашылуына қаламыздың самби келері арнайы келіп, дастарханнан дәм татып, ақ тілектерін арнап жатты. Ең маңыздысы, көңілді кештерді ұнататын бекештер бұл жаңа орынға сіздерді де шақырады. Diamond Karaoke клубына келіп отырмыз. Өте керемет жер, және де қызмет көрсету өте жоғары деңгейде. Адамдары қонақжай, тағамдары сөз жоқ, дәмді. Және де зданияның өзі жақсы жерде орналасқан. Қуаныштымын осы жерге келгеніме. Және де әрдайым осы жерге келіп отырам. Және де сіздерге де айтарым, келіңіздер, өздеріңіздің жаңағы неше түрлі мероприятияларыңызды осы жерге тойлатуға өте ыңғайлы, өте керемет, өте жайлы жер. Шоу-бизнеске жаңадан қадам басып, өздерін дәлелдеуге тырысып жүрген бойыз тобы да ашылу салтанатында бой көрсетті. Бірден дәмді тамаққа тапсырыс берген жігіттер осында келуге рекомендеп, өкінбейтіндеріңізге кепілдік берді. Бүгінгі ашылып жатқан караоке, келіңіздер, өкінбейсіздер. Мынау көріп отырғанымыздай менюда барлығы қол жетімді. Бәрі тамаша. Көп-көп рахмет. Келіңіздер, көріңіздер, өкінбейсіздер. Міне, еліміздегі ең ірі мегаполис қала оңтүстік Астанамыз Алматыда караоке клубтардың саны артып, қала тұрғындары мен қонақтары демалатын тағы бір жаңа мекен пайда болды. Музон арнасы сіздерге тамаша демалыс тілей. Бағдарламаның басты демеушісі Мола Порт.